نداء الإسلام. الحمد لله رب العالمين، ثم الحمد لله الذي هدانا لخير الأديان، وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأكمل لنا ديننا وأتم علينا نعمته ورضي لنا الإسلام دينا، فلا نعبد ولا نستعين إلا إياه. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وأتباعه وتابعيهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، وعلمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى wabarakatuh. Murah-murahan mga palanggungan hakam Islam yan kamu hatiranan. Sibu dalong taha ini labay rang ha Thunder Bravo, kapupuan, kalimbahan, iban haon-haon na binaybayan lang ta amin mga sila simusugpat ha waktu ini. Damikyan day sab mga sila iyan ha Facebook, iban YouTube, iban pa si mga kaibanan lang ta kapanyapan. Amin may nang parasababan magsugpat-sugpati kita niyo sarta magbahagi-bihagi si nikmat sa lagu-lagu ini insyaallah subhanahu wa ta'ala. Manjari ha waktu ini miabot na kita niyo pa Suratul Qiyamah. In Suratul Qiyamah, biya da si mga kaibanan surah, pagtawagin surah Makkiyah. In surah Makkiyah, doonhan, laung ta, in maksud niya, mag-ubat, sin amuin kalaungan si mga tao ng himuting pa Allah subhanahu wa ta'ala, lawilan binatuod, indaak sintuhan na to Rabbul Alamin, naman ang pamuh na to Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amo hindi sila magkahagad sin pagbuhi sarta pagtungbas sin Allah subhanahu wa ta'ala hamano siya hadlaw gana-gana. Naman jari ini laungta tiagnaan in sura ini sin pagsapasin Allah subhanahu wa ta'ala sin adlaw Jumato ini. In tiunguran doon hay niya mo na mga sila nang himuting pa Tuhan na to Rabbul Alamin labay ring haamoy in daak niya pamu na to Muhammad sallallahu alaihi wasallam muna amoy in piyang himuting nila hawak to nagpasampay kanila sin kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala hasupaya sila mahawas daing hakatan kalaungan di hababaw sing gumini buat malaing kanin sila kamayan ng himuting ng gura-gura doon hayaon himinang singkatan kabiasan para Rasul sallallahu alaihi wasallam in katan panukod kaniya amin laung taway ron kasabunalan niya karna in siya sila amoy in ng himuting yaon siya saksian nila in kabuntol sin Rasul sallallahu alaihi wasallam daing hawak to pasin wala pa siya ng raak sintuhan na to Rabbul Alamin. Timagna in sura daing haparman sin Allah subhanahu wa ta'ala la uqsimu biyawmil qiyamah wa la uqsimu bin nafsil lawamah ayahsabul insanu allan najma'a idamah bala qadirina ala an nusawwiya banana bal yuridul insanu liyafjura amamah yas'alu ayyana yawmul qiyamah fa idza bariqal basar wa khasafal qamar
وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر كلا لا وزر إلى ربك يومئذ المستقر ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره. Doon ay nibiyayta sin Allah subhanahu wa ta'ala, la uqsimu biyawmil qiyamah. Siapahan sin Allah subhanahu wa ta'ala, ibut tiyanto niya, laung sin Allah subhanahu wa ta'ala, tiyanto ko insa pahaadlaw kiyamat, hati niya rumatong wayroon pagkalukalo in inibunal, iwan ibot sapahan ko in katantuhan sin manusia ginhawa si manusia amoy in tumaksil hagin hawabaran niya doon halaw ini pagdusa nila halaw man singgumini at ini himinang simpardusahan pa Allah subhanahu wa ta'ala amoy nagpuha sin waktu nila, amin liupas nila hawakto sin kabuhi nila, na doon hayan laung sin Allah subhanahu wa ta'ala, in manusia doon hayan magsusun sin paginhawabaran niya. Muna, in magsusun, amo na yung mga sila naghinangdo sa pa Allah subhanahu wa ta'ala, tanto sa magsusun, damikyan yung mga manusia, amuin nagpuha sin waktu nila, wala tiyunay hawakto, wala ini jaga sin waktu nila roon hayan, amuin matao din ligap nila, doon hayaon damikyan magsusun, misan pa in kaaunan isab sin mga kaibanan, makasud palaum sin surga, damikyan magsusunda, mahita wala nila napatao din ang malibadat nila hawakto sin kabuhi nila. Naroon na inibiyayta kato tanyo sin Allah subhanahu wa ta'ala, ayahsabul insanu allan najma'a idama. Uno baha impamista atawa pamikil si manusia. Puas dayin hapagpapanjari kanila sin Allah subhanahu wa ta'ala puunan ding haway, napaawon sila, manjari na tiwak manusia, in pagpapanjari Allah subhanahu wa ta'ala, unhayan sambil nakabidda, iwan nakalabi, in pagpapanjari hamanu siya dahil hakatan piya panjari sin Allah subhanahu wa ta'ala, amoy in doon hayan tubos, in pagpapanjari sin Allah subhanahu wa ta'ala, sabab piya panjari siya ring harayaw-rayaw umbang payaw sintuhan na to Rabbul Alamin, ubos doon hayaon lang niya, mamista pa imano siya, sin inyaon hipanghimuting nila, sin kaya kausan sin Allah ta'ala, piyaon sila ring haway, ubos bihayaon manghimuting pa Allah subhanahu wa ta'ala. Nalong sintuhan na to Rabbul Alamin, uno ba impamista nila? Ini kawasa, gaos sin Allah subhanahu wa ta'ala, unuri na mo mapuun, in bukog nila na kanat, halawm sin pakubulan nila, nagkaputo-puto dahil hasiyog patan niya, pakanya roon na yan. In pangannal nila rin mapajatusin, asal inya on jimajato na. Minsan in wala pa jimato na paaon na sin Allah subhanahu wa ta'ala. Doon haon lang sintuhan na to Rabbul Alamin, bala qadirina ala an nusawwiya banana. Way buli iban dapat, tanto punon na mo yan, hakakausan na mo lang sin Allah subhanahu wa ta'ala, magpasibo sin ini goodless, manyuk-nyuk biutang sin Allah subhanahu wa ta'ala, ring hapanagdaan pagpapanjari hamano siya, dahing mga bukog amoy nabulakay, laung ta, halawm sin pakubulan niya roon hayan, pasog patun sin Allah subhanahu wa ta'ala, in gulamay sin limania,
amoy in laungta doon hayan in bakul 5 di makasugpat madto pakingking in amoy in tudlo yaon di makasugpat madto palaso niya in laso yaon di makasugpat madto pajay manis niya in katantan matok pa amin pa kaniya biutangan niya ring ha amin asal kapag papanjari kaniya ring ha panagnaan. Amo aning gaos sin Allah subhanahu wa ta'ala wayroon manusia tagaakal amin makapanghimuting pa Allah subhanahu wa ta'ala haamoy in kiya jajakahan niya kita niya sa mata-mata in gaos sin Allah subhanahu wa ta'ala kalamsin ini gumi ini. Sa doon hayaon launsin Allah subhanahu wa ta'ala bal yuridul insanu liyapjura amamah. Atawa uno lang sin Allah subhanahu wa ta'ala magmungkir pa ka in manusia sin pagbuhi puas dain hakamatay amuin kabayaan niya amuin katkal siya ha maksiat sampay lang niya pasusungon adlaw katihabaan sin umul niya amo timbiyata sin Allah subhanahu wa ta'ala bal yuridul insanu liyapjura amamah. Buat malaing kanin manusia bihan in amoy in pikilan niya masih doon hayaon himinang sin panulang pa Allah subhanahu wa ta'ala magmasyat patuhan Rabbul Alamin biyain sa kaula-ulain siya kumakkal din di halaw man sing gumi ini. Naway hadjabuli iban dapat bang biyayta sin Allah subhanahu wa ta'ala uno-uno yung biyayta niya halaw sin Quran mahamulya iban daing haamuin tiya sampay niya papamu na to Muhammad sallallahu alaihi wasallam inyan katantan jumatuh wayroon makapanghimuting kaniya. Kita kauin amiin ka tubadjil si manusia masi umasubo yas'alu ayyana yaumul qiyamah umasubo in manusia amin sa kaula-ula piyag malayo niya in adlaw kiyamat hati niya piyag malayo sa kaulaw labi di siya dumatong doon hayan kuno lang niya maawnin adlaw kiyamat bihan hati niya imano siya haamin di na siya mamisarahan himinang hadya siya sindu sa pa Allah subhanahu wa ta'ala inyan hamuk na panghimuting si mano siya paamoy ini pagpasampay sindaak sin Allah subhanahu wa ta'ala maun kanila. Lapay nakita niyo hawak to na to ini, mga katawtay manguran. Na doon hayan, laong sintuhan na to Rabbul Alamin. Wa idha bariqal basar. Na apabila, mahambulong na yung pangatod si manusia, dahil hasabab sing kubla iban dahit, nakalando indamag iban buka doon hawak to yan. Bang dumatongin adlaw kiyamat, wa khasafal qamar sarta doon hayan maig na insawasin bulan wa jumi'a syamsu wal qamar sarta lang niya bang maghambuok na inso ka iban simbulan pagwaon sin Allah subhanahu wa ta'ala bukon hakari asali pagguguaan niya asal daing hasubangan dito na kumuha daing hasadlupan amunanin alamat sin jumatuna in adlaw kiyamat doon hayan lang sintuhan na to Rabbul Alamin yaqulul insanu yawma idhin aynal mafar doon hay niyam pa sila amuin makasayo doon hawak to yan haamuin bang jumatuna in adlaw kiyamat lang niya doon hayan si mga manusia hauno na bakain kapako yan ta ini harap na kita ini pakain makoy sabab may ta wayroon na kabaakan nila lokal pako yan hawak to yan mga katawtay mangurana ka may Islam nabiyita sin Allah subhanahu wa ta'ala in amin pamung nila ini wala pa nila kaya papamung biyarita ni sin Allah subhanahu wa ta'ala bang unini pamung nila adlaw yan laong sintuhan na to Rabbul Alamin kalla la wazar
Biyeta sin Allah subhanahu wa ta'ala, hay kaw manusia, daing hapaglawag, daing haamin, paglawag tampat paruyan, doon hayan lang sin Allah subhanahu wa ta'ala, wayroon darapat sa daing manusia, muy harap patuhan Rabbul Alamin. Ila rabbika yawma idinil mustaqar. Harap da patuhan Rabbul Alamin, magbalik, doon hayan magbing na sila patuhan Rabbul Alamin, mangayo tabang, sumakawa hawak tuyan, puas na impagtabang, di rahadun niya ini. Siyukat kay mo sin Allah subhanahu wa ta'ala, kumansang mangayo tabang pa Allah subhanahu wa ta'ala, mangayo tabang hasupaya, kumusog impamaranan magibadat patuhan Rabbul Alamin. Mangayo tabang hasupaya, ingkatan kulang kabus dahil nga mga amal ibadat doon, pangayon pa Allah subhanahu wa ta'ala, hasupaya ando kailo, puasun siya sin Allah subhanahu wa ta'ala, rihalaw man singgumi ini. Dirahadun niya, kita jiyari mangayo kita tabang pa Allah subhanahu wa ta'ala, sabab doon hawak tuyan, biyita nakato taniyo, magsusun na manusia, hawak tuyan, ayaw ri magsusun, in mga sila nakahinang dusa, misa din mga sila makasud palam sin surga, magsusun dahawak tuyan, karena sin kulang in nahinang nila amal. Karena kikita-kita nila na, in parasahan sin mga sila, nagmatuyo, naglugto, sin kabuhi dihil kanila sin Allah subhanahu wa ta'ala piyag amal, ialop nila intuhan Rabbul Alamin, doon haamin mapatot nila alupon doon hawak tuyan, amin katahan sin kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala ipahinang kanila, piyag tuyuan nila, piyag bulok binasahan nila, doon hayan way hadjarapat in Allah subhanahu wa ta'ala, hiwalik kanila in bungasin ang malibadat nila. Naramik yan dahil sabi mga sila, amuyin, imatupatuhan Rabbul Alamin, diha dunya ini, naroon hayan, mamaus na in Allah subhanahu wa ta'ala kanila, hitukbal na kanila in tumup, pakanya, sin kakahinang sin tiap-tiap, manusia, mga palanggungan, haagama Islam. Naroon hayan, biyayta sin Allah subhanahu wa ta'ala sumuno ayat, hangko tagto, yunabbaul insanu yawma idin bima qaddama wa akhar. Doon hay ni ipaingat na sin Allah subhanahu wa ta'ala. Atin niya paingaton na in tiap-tiap manusia sin hawak to inilong ta sin katan kakahinang niya nakauna iwan nakahuli kakahinang niya nakaamu paamuin kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala jumato naroonhan in rida sintuhan na to Rabbul Alamin, damikyan in mga sila, amuin piyauna nila in pagmasyat pa Allah subhanahu wa ta'ala, da hindi hadun niya ini, damikyan, inyan katantan, kana naman na si manusia haadlaw yan, karna in pakaradyaan katan, isa-isa si manusia maghukom iban sing ginawabaran niya, karena siya in nagdara sintuntot harap kanya pabaran niya, siya in mamasa singkatan hinang niya panulang pa Allah subhanahu wa ta'ala, doon hayan hipabas sa kanya pa kanya in nakasusulat hakitab, doon hayan amoy in amal si manusia siulat si mga malaikat da hindi hababaw sing gumiini. Na amo yan mga palanggungan haagama Islam. Biyayta doonhan sin Allah subhanahu wa ta'ala in tiap-tiap manusia na matampal in katahan pakaradyaan sabab doon hayan kaniya na ini mag-atuh manusia iwan sing ginawabaran niya. Tinayin mga sila baldusa awak to yan, ampay mga sila, amuin laung ta, pia amuin hinang nila rin di hababaw singgumi ini, doon hawak to yan, in sila halawang pagkugkuyag, daing pahawak to karuhal sing kitab palima niya, dapit paturon haon magwayang na imano siya sing kuyag niya, iban pag-ian niya, ha umukrao kitabiya,
kita nakamulong niya. Basta nakamusin kaya susulat na hindi ha, lauman sin kitab ko ini. At ini kaya sulat amunain, unuin, datunganan niya roon hawak tuyaon. Amin angan-angan niya, kana sin pagmabuka niya, yaon mimikit halawm sin jantong niya, sampay abutan na sin adlaw kiamat, doon hayan, na insiya yaon halawm kakuyakan, iban halawm pagbansag laong tasin, amal ibadat niya sa pagimumungan niya roonan, laong niya, amuyin, wala ko'y ni naatikat mga inako'y ni makasulsul ka. Bihad tuin panganal si mga tao matan nagmabuka pa Allah subhanahu wa ta'ala rin di hababaw sing gumaini. Amo hindi sila tuan magpaniguro. Bihad. Nahasawa biyad to, pagka sila rin magpaniguro, di sila maghinang bang bukunda inyaon katan, guwa daing hapiang daakan sin Allah subhanahu wa ta'ala, bang bukunda hinang katan tan, labay rang haraak sin Allah subhanahu wa ta'ala, amo na yung pamhu na to Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na, doon ha ini, balil insanu ala nafsihi basira. Walau alqa ma'adira. Imano siya lang niya roon hayan, tungod paghinhawa niya, na inyan, sukatan na siya, sin amuin kamatanan lang tapagwaunin dalil, madto kaniya sin amin piyagdaawan niya rin di hababaw sing gumini panulang pa Allah subhanahu wa ta'ala. Ba't bataod saan mano siya amin bang may taan mo sin ini inhasara sin Allah subhanahu wa ta'ala inyan biya sing kakahinang niyo yan wala saan siyara sin Allah ta'ala ba't wala nahinang sin Rasul sallallahu alaihi wasallam wala nahinang sin mga kasahabatan wala na hinang si mga tabiin, wala na hinang si mga aimmatul arba'ah, pag iyanon, doon hayaon, manghimuting. Sa gulalon pa kaw singgo gulalan, amuin bukon matup higulal kay mo biha. Sana'y mga yadto na baya nila, doon hawak to ini, tumarang daing kasabunalan, biyayta sin Allah subhanahu wa ta'ala, balil insanu ala nafsihi basira. Tumampal na hamanusia in panglukati nila di hababaw sing gumiini ha mga tao magpasampay kanila sing kasabunalan labi-labi na tuod panglukat haraak sin Allah subhanahu wa ta'ala doon ha ini hawak to niya hajaman niya amuna in panglukat si mga Quraysh hapamu na to Muhammad sallallahu alaihi wasallam panggura-gura nila pangudyo-ngudyo nila pamaba nila Rasul sallallahu alaihi wasallam na jumatuna pakania manusia amuin ini umalop patuhan Rabbul Alamin sin parsukuan niya doon hayan uno-uno na innahinang niya tumarang doon hawak tuyan katan siya nain magtaksil singgin hawabaran niya siya na in magsusun pakin hawabaran niya na wayroon na makatabang kaniya isa-isa niya rahawak to yan. Sabab intuhan na to Rabbul Alamin, asal biyabay ta niya, in katantan, hapamho na to Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laong niya, pasari na kako im mga yan. Pasari na kako im mga yan. Palayaman na sila riha dunya ini, dumatong dain waktu, amuin baran-baran nila na, in magtabang harin hawabaran nila, baran-baran nila na imagkalo iban sing ginawabaran nila. Bihan yan injumato hatiap-tiap manusia mga katautay manghuran ini. Haadlaw ini na magmumpaat ing katantan amuin laong ta panglukati nila. Doon hayan patuhan Rabbul Alamin sabab impanglukat nila haraak sin Allah subhanahu wa ta'ala inyan panglukat da hatuhan na to Rabbul Alamin. Impanggura-gura ha Rasul sallallahu alaihi wasallam si mga sila inyan panggura-gura nila pa Allah subhanahu wa ta'ala karena impamu na to Muhammad sallallahu alaihi wasallam way nakaganap sin agama sin Allah subhanahu wa ta'ala
Bang unuhin hiraak kaniya hipabayta, amuad dyan to hibayta niya, di siya kumanap, di siya rumagdag. Sabab in Rasul sallallahu alaihi wasallam, la yantiqu anil hawa, in huwa illa wahyun yuha. Amuad to in Rasul sallallahu alaihi wasallam. Naramikyan, mga sila magpasampay sin panghindo sin aram hakasabunnalan na di daysab sila mapatut gumanap, di daysab sila mapatut dumagdag, unusadyain nakabutang halom sin Quran, unusadyain nakabutang halom sin hadith sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, hipasampay sadya mabaya imano siya iwan di bang man nakapasampay wihado sadyain ini kapatut laung takyarihil hamanga sila magpasampay wa ma alayna illal balag. In kapatut na to hadya magpasampay bang unoing kabayan sin Allah Ta'ala pasampay. Bihad tura mga kataw temang huran haagama Islam. Asal da inyan katan na in hinang hibaran muy dasan pabaran. Di na makaharap parugaing tao. Bihan yan. At inya kaniya amuy in batok sin parsukuan niya haadlaw kana bang marayaw na miatok siya pa amin piyag marayaw sin Allah subhanahu wa ta'ala tanto sadya marawhat ngayong karayawan ng Allah subhanahu wa ta'ala bang hinang niya biatok nga rihadon niya inibat amuin piyag mangi sin Allah subhanahu wa ta'ala na siya makadawhat sin katan kangian dahil nga Allah subhanahu wa ta'ala amuin tiyata ka mga tao malugat dahil di hababaw singgum ini amin mga tao laung ta di sila makatayma sin pag-ibadat nila bang di da makadhaakal iban pikilan nila. Yan im mga jimadyato halawman na to ini mga katawtay manghuran haagama Islam. Na in mga ini insyaallah subhanahu wa ta'ala ganapan na to da pa dugaing waktu sabab na in suratul qiyamah wala takibayta kaina in taud sin ayat niya kapatan ayat miabot kita pa waktu ini insyaallah subhanahu wa ta'ala pa ayat hangpo taglima insyaallah subhanahu wa ta'ala waktu rugaing tumagna kita ring ayat hangpo tagunum na mura-murahan in kita niyo haamuy in pakarajaan na to insyaallah subhanahu wa ta'ala mangayo kita niyo patuhan na to Rabbul Alamin bang man papagbarakaton ka to taniyo in pakarajaan na to ini sarta madawhat na to iniangan na to katan pakarayawan sarta labiring haamoy in paglugto na to pagpaamusin hinang na to pagpabatok maun pa amin kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala kato tanyo pabatukon dahil hapamiat sindaak niya amon ang pamho na to Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma barik fi anfusina wa fi asma'ina wa fi absarina وفي خلقنا وفي خلقنا وفي محيانا وفي عملنا اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب العمل الذي يقربنا إلى حبك اللهم اهدنا لصالح الأعمال والأخلاق لا يهدي لأحسنها إلا أنت واصرف عنا سيئها لا يصرف عنا سيئها إلا أنت اللهم طهر قلوبنا من النفاق والشقاق وسوء الأخلاق وعملنا من الرياء وألسننا من الكذب وأعيننا من الخيانة إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور اللهم إنا نسألك نصرك وهداك وعفوك وغناك اللهم اجعلنا فيك راغبين وفي جنتك آمنين اللهم املأ وجوهنا منك حياء وقلوبنا منك فرحا اللهم اسكن في نفوسنا ما نسلم به جوارحنا لخدمتك يا أرحم الراحمين اللهم إنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى اللهم على سيدنا محمد أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.